Aleluia, o le Tupu e mamalu, o le Tupu e paia. O le Tupu e matautia, o le Tupu o le Malo o Isaraelu. Ua faapipii atu ai o matou tagata, ua taua ai o i matou o Isaraelu faale. Taina i lenei taeao o le pese, ua matou pepese ai ma o matou faapea atu i o matou loto. O oe lava Iesu o le matou Tupu. O le Tupu o Malo uma. O le Tupu o atalii ma fafine o tagata uma o lenei lalolagi lo matou Atua. O i matou ua faapena ona faamamaina ma faamagaloina i le mana o le toto o le Tupu lea e pei ona matou pepese i lenei taeao. Na mai a vaai ai e leai sona matagofie. Ae matou faafetai ia te oe. Matou faafetai i le mana o lou toto ua mafai ai ona matou toe ulufale i totonu o lenei potu o le ala lea o le Global Kingdom TV i lenei taeao. Matou faafetai i lau leoleoga, matou faafetai i lau puipuiga. Ua matou alagaina la matou viiga mai o matou loto, o oe o lo matou Tupu, o oe o lo matou Alii. You are the King of kings and the Lord of lords. You are our Savior, you are our Redeemer. Thank you for being the rock of our salvation. Thank you for being our healer. Hallelujah, hallelujah, Jesus. You are the Alpha and the Omega. Yes. O oe o le Atua o le muamua ma le mulimuli. Mai le vavau e oo i le faavavau, e tumau, e tumau, e tumau lava oe lo matou Atua. O oe o le Atua e le suia, e le suia lou alofa, e le suia au upu, o au polopolaga, o au polomisi, e tumau e oo i le faavavau. A o matou i ai i lenei taeao, ua matou toe mafuta i luga o si o matou alaleo nei, ona o le alofa tunoa o lau afio, ua faapena ona toe fealafai mai i le manuia ma leifua fiafia mai o lau fanau i lenei taeao, aemaise ai o paaga masani e le polokalame o le Atua o si feagaiga. Faafetai i le avanoa ua maua toe maua i lenei taeao, faapena ona faatinoina ai le auaunaga masani i aso Gafua taitasi i taimi faapenei lo matou Atua. Faafetai i lau Afioga Paia o le mafuaaga lea o le matou i ai i lenei taeao, o le folafolaina lea o le upu o lau Afio, aemaise le talaiina ma se molimau e ala ia Iesu Keriso i lenei taeao. Faafetai Tama i lau upu, o lau upu e aoao, e aoai, e faatonu, e faapoto ai i matou, a o matou savavali, a o matou i ai i so o se auaunaga, faapena ona faamalosia ai i matou lo matou Atua. Faafetai Tama i lau auauna ia Mai ma le faletua ia Sara ma le nofo a alo. Faafetai i le faaaliga, faafetai i lau afio i lau faamanuiaga ma lau faauuga ia te i laua. Haleluia, o lea o matou loto, matou te galulue faatasi, auā le feau o lou Malo lo matou Atua. Talofa i lau afio, faafetai i lau auauna ia Fereti ma le faletua, aemaise o le Ekalesia le alofa tunoa i lenei taeao lo matou Atua. Faafetai foi i au auauna totofi ma faletua e so o se fatafaitaulaga, aemaise o i latou e fiafia e maimoa mai luga o lenei auaunaga. Le Atua ia agalelei i lau afio lenei taeao. Faamanuia lau afio i tamā ma tinā matua, aemaise o lau faamalologa i o latou soifua. Ia faafualoa pea aso o lo latou soifua lo matou Tamā, auā la matou mafutaga i lenei olaga le tumau. Talofa i Tamā agalelei i si o matou Ekalesia i nisi o mafuta mai i lenei taeao. Ia agalelei lau afio le feagai foi latou feau ma galuega, aemaise o tiute ma faiva lo matou Atua. Ia agalelei lau afio ia te i latou. Talofa e tuuina atu nai a matou fanau i le iai o i latou i totonu o faleaoga, le suesueina o le poto ma le atamai. Ia agalelei lau afio, auā matou te talitonu e sili atu le leoleoga ma le puipuiga a oe lo matou Atua. Agalelei i uō ma e masani o maua aiga, aemaise foi Tamā ia paaga o lenei polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Ia agalelei lau afio, faamanuia i le latou taimi, faamanuia i lo latou tagata i le faatagaina o lenei auaunaga. Ia agalelei lau afio ma e faamanuia i so o se manaoga lava lo matou Atua. O ai foi o lagona se ma'i o le tino, o le a lava se toaiga ma'i Tamā, ia talitonu i le suafa lea o Iesu Keriso, o le suafa o lo o i ai le faamalologa, o le suafa o lo o i ai le faasaolotoga, o le suafa o lo o i ai le faamamaina ma le faatumauina o matou tagata. Aleluia, ia agalelei lau afio i se manaoga, so o se manaoga. Aleluia, o se galuega, o ni pepa nofo mau. Aleluia, o se fale, o le a lava se mea o manaomia lo matou Atua, e tali faaaliali pe afai matou te talitonu i lau afio lo matou Atua. Agalelei ia te maua ma lau auauna lenei taeao, i lau upu foi o faatuina i o maua gutu i lenei taeao, ia faagaganaina. Ia agalelei Agaga Paia, faamanatu foi i se upu e faapena ona aoga i le matou savaliga, ia i ai lou agalelei. Faamanuia mai oe Tama i lenei alaleo, aemaise foi o i latou ua maimoa mai i lenei taeao. O a mea uma matou te faia, haleluia, ia faia ia tusa o lou finagalo. Aua lava ne i faia so matou loto, ae ia faia lou finagalo lo matou Atua. Faamanuia mai oe le amataina o lenei polokalame, gata foi lea manatua i alaleo uma lava i lenei taeao i so o se auaunaga, ia faamanuia lau afio ia te i latou. Agalelei mai oe le amataina o lenei polokalame, o ngā totonu seia oo foi le faaiuina, ia e viia lava oe lo matou Atua i mea uma matou te faia ona o Iesu lelei. Amene ma amene. Glory, hallelujah, Jesus. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Ia, e muamua lava ona sii le viiga ma le faafetai i le Atua, ia ona o lenei avanoa matagofie. I thank God for this great opportunity ua faapena ona mamauaina foi ma le auauna a le Atua lenei taeao. Ia ua maomai fiafia lava, a e taua ia o le fiafia i le Alii, o le auauna fiafia i le Alii i so o se vaega lava ua faapena ona faagavaaina ai i tatou e le Atua ma tuuina mai e le Atua ia te i tatou tatou te galulue ai. A o le taua ia fai mai le Afioga Paia lena a le Atua, a fai mai ia outou auauna fiafia i le Atua, serve God gladness, ia faapena ona auauna. O le a lava so o se ituaiga auaunaga o lo o faapena ona e auauna ai mo lou Atua, ae taua le fiafia. Aua fai mai o le fiafia o le vailaau sili lea ona aoga aua e fiafia nei ma e maua le olioli mai le Alii. A e sao lava lou mafaufau, e sao ou manatu, o ou lagona, o au mea e fai i luma o le Atua. Fai mai la, a lelei mea tatou te faia, fai mai e viia ai lo tatou Atua. Ia i lenei la taeao, ia i le suafa mamalu o Iesu Keriso, o le suafa e silisili i suafa uma lava, ia ma te faatalofa atu ai ma le auauna a le Atua, ia i le polokalame foi o le faugagana o le Malo o Isaraelu, i faatalofa atu ai i paaga masani a lenei polokalame. Fea lava se vaega i tuafā o lenei lalolagi o lo o e maimoa mai ai, ia e faatalofa atu ma faafeiloai atu ia te oe i le suafa o le mamalu o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Faatalofa atu foi i lenei taeao i le susuga i le faafeagaiga ia Fereti ma le faletua, ia aemaise o le Ekalesia le Alofa Tunoa i lenei taeao. Faafetai i la outou tatalo, faafetai foi i le faaavanoaina o le faitotoa o le alaleo nei o le Global Kingdom TV. Ia ua faapena ona maulufale foi lenei taeao, ia ona o le auaunaga masani o le faasoaina o le upu a le Atua. Ia e faafetai atu foi i lenei taeao, ia ma faamalo foi ma faatalofa atu i le susuga ia Pastor Mike, ia ma le faletua ia Sarah. Faafetai o oulua loto a tuuina i le Atua i so o se vaega o le galuega a le Alii o lo o faaaogaina ai oulua, a e le gata ina tuu atoa le taimi o le tagata atoa, ae ua avea foi lenei avanoa ua saunia e le Atua i lenei alaleo o le Global Kingdom TV. Ia ua faapena ona maua ai pea le matou fesootaiga, ia ona o uiga lava ma aga ia o le fanau a le Atua. Fai mai le Afioga Paia a le Atua, aua ne i tuua le mafutafuta faatasi o le fanau ia po o le itutino o Keriso. Nei la ona i ai lenei taeao. Faatalofa atu foi, faafetai foi i le tapuaiga a le faletua ia Sarah, ia i lana ia foi tatalo, lana tapuaiga, ia o lo o manuia ai pea faiva. So o se taeao lava ma te o mai ai ma ulufale mai, e vaaia lava le sagisagi fiafia o le auauna po o le atalii o le tupu, ia i le faataliga foi o i maua ia e viia ai le Atua. Faatalofa atu foi i tamā ma tinā matutua, e faafetai le Atua ona o le soifua auauna i le Atua, aemaise foi o e faafetai le Atua ona o le faamalologa a le Atua i lo outou soifua. Faatalofa foi ma faafeiloai atu i auauna totofi a le Atua mo outou faletua. I le talitonu ia sagalelei le Atua i le aso ananafi, ia i sauniga i so o se fatafaitaulaga, aemaise foi o le upu na luluina ai a i le manuia foi o lou au ia loto, faapena foi le auauna a le Atua i le upu sa faapena ona laugaina i totonu o so matou foi falelotu, na manuia ai o matou loto, fai mai a e tau, a e tau ia matuai tau, tau ia, ia faamalosi lau tau, a o le mea pito sili na manuia ai lou loto ma ou tago lava au ia tuu ia i le upu a le Atua, ia manogi malie i luma o le Atua lau tau, tau ina ia faapena ona fiafia mai ai le Atua i aso uma ma taimi uma, aua o lea tatou te tau lava i so o se ituaiga ae fai mai la e tau e le Atua o tatou taua. Ia i lenei taeao e faatalofa atu ai ia ma faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu o maua foi aiga ma uo, e le faagaloina foi si o matou Ekalesia, o le Alii o le Filemu, ia po o le Prince of Peace. Faatalofa atu ai ia te outou foi o mafuta mai lenei taeao, ia viia le Atua, toaga e mafuta i alaleo, faapena ona auala ai le upu a le Atua e faamalosia ai o tatou agaga, ia aemaise foi o le faagalue ma le fesoasoani mai o tatou agaga i taimi uma, ia o tatou i ai i lenei olaga le tumau. Ia faatalofa atu o ai foi e fou mai luga lenei alaleo, ia pe afai foi e taumate, ia po o a uiga o nei polokalame, ia ae pei ona faalauiloa foi i tele o auauna a le Atua, ia o polokalame nei, o polokalame faaleagaga o lo o faapea ona avatu ai foi e auauna a le Atua o faletua, aemaise o fanau talavou, o le upu a le Atua. O i tatou o le fanau faaleagaga a le Atua. Amene. Ia e faatalofa atu ai ia ma le faafeiloai lena i lenei taeao i le suafa mamalu o Iesu Keriso. Ia e galue mai lava le agaga o le Atua. I thank for the Holy Spirit, He is leading us and guide us. He mea la e finagalo ai le Atua e taitai ai tatou agaga paia. Faapena foi la lenei taeao, ia o sauni foi e tatalaina foi le tatou mataupu e tuuina atu le Tama, e taitai lava ma galue mai le agaga paia o le Atua. Atonu foi o lena e te maimoa mai, a o lo o i ai se mea o lo o e manao ai e faia e le Atua pe afai e te talia Iesu. Talia Iesu i lou loto, auā ou talitonu ia o lenei vaiaso, o se vaiaso pito sili na tāua i tagata kerisiano. O le tagata na te matuai iloa lelei le Atua, mafuta i le Atua ma fiafia e faalogo i le siufofoga o le Atua. O le vaiaso sili na tāua lea i o tatou loto, tatou te manatunatu ai i pei o le tusi lea le Isaia e 53, le fai mai e le ulutala o puapuaga o le Mesia, pei ona i ai lenei vaiaso pe a tatou mafaufau i ai i le taimi a o tapena ma faasauni Iesu i luga o le sa tauro, fai mai o le taimi ae foiga le a ou nofo nei ma ou mafaufau ina ua ou i ai i totonu ua ou talia Iesu e avea ma alii ma faaola i lo'u tagata. Ona ou nofo lea ma ou mafaufau i lenei vaiaso i le sauni atu o le Alii i ona puapuaga e le faigofie, auā fai mai na auina mai e le Atua lona alo pele e toatasi. Ua tasi lava lona alo, ae le i vaai Iesu i lona alo, ae na vaai Iesu ia te oe, ae na vaai le Atua ia te oe ma au, ia faaolaina, ia ta, ia magalo o tatou agasala. Tatou te faafetai ai i le toto o Iesu Keriso, ua faapena ona tatou mui atu ai i le Atua, aua fai mai Iesu, e le mafai ona e alu atu i le Tama pe a e lē talia au. O Iesu Keriso lea. Afai o lea e te fou mai, o le polokalame foi ia ma se upu faamalosi i lenei taeao, talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou soifua, ona faatoa mafai lea ona maua e ui atu ma e maua le lua mafutaga ma le Atua, ia pe taua foi oe o le atalii ma le afafine o le Atua. Pei ona masani ai lava fai mai O taua i tatou o atalii ma afafine o le Atua, ina ua tatou talia Iesu, fai mai o lea na ia aumaia ai le manuia, a ua taua ai oe o atalii ma afafine, taua ai foi matou o atalii ma afafine o le Tupu. Ia viia le Atua i lenei taeao, ia o le a tuuina atu loa i le auauna a le Atua, ia mo sana saunoaga ia ma le tatou mataupu i lenei taeao. Faamanuia le Atua i lou loto. God bless you all. Hallelujah. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Faafetai tele lava i le Alii ua tatou toe mafuta foi i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi i lenei taeao fou. Ia lea ua uma ona tatalo le tina e tuuina atu ai le tatou polokalame, ia aemaise foi ua faafeiloai atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu pele o Samoa, mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, ia aemaise foi o le aufaigaluega paia a le Atua i tofiga, ia e le gata i tofiga e lima o le valaauina a le Atua e fausia i totonu o le tino o Keriso po o le Ekalesia, ia ma meaalofa ga a le Atua i totonu o le Ekalesia, ia e i ai le aposetolo, ia o le perofeta, o le fai evangelia, ia o le faifeau, ia aemaise foi o faiaoga, e le gata foi lea, ia o misionare, ia o le au faasalalau, ia o le aufai musika, viiga o le Atua, ia o e tapenaina malumalu o le Atua, o e vaaia le kapaka o totonu o le falesa ma mea uma lava o le valaauina a le Atua. Ae oo lava i le tagata foi lele le tago e fai le meaai e ave e ai ai le tagata o le Atua ma ai ai nai ona matua ma fafaga ai le isi tagata o le isi aiga ma alofa atu i le isi tagata la e mativa a. Tatou uma lava na o le fanau a le Alii o Iesu, lea ua faatalofa atu ai le polokalame, ia e viia le Atua i lenei taeao, faafetai i le Atua. E le i talaina le Tusi Paia i lenei taeao, ia o le faafetai i le Atua pei ona fai atu le tina. Ia faafetai tele lava i le susuga i le faafeagaiga, susuga ia Feleti ma le faletua, aemaise foi o le paia o le Ekalesia nei, ia ona o le faatuatuaina foi o se auaunaga, aemaise foi o le susuga ia Pastor Mike ma le faletua ia Sarah ma le tatou Global Kingdom TV, aemaise foi o auauna uma lava a le Atua o lo o faapena ona tatou soosoo tauau i le galuega faatalai. E fai lau tala i le mea lea e amatamata atu ai le tatou polokalame, na ou alu ou aoga i Tutuila 3 tausaga, 3 foi tausaga o faitalaiga. Ia soo atoa Upolu ma Savaii, sau foi toe aoga i Fiti. Tasi le tausaga atoa faitalaiga. E ese la talaiga a le aoga, aemaise lava o le taimi o aoga i Fiti. Ese foi le talaiga lava e naunau i ai lou loto. Na fai lau tala lea i le Maaola, ma polokalame i le Maaola. Ia, a lea la fai atu lau tala lea ona se tasi o aso fai le mea lea e tau o le quiet time i Fiti e afa itula fai le quiet time ma fai loa le study hours i le afiafi. A ou nofo i lalo o le laau ma ou faasagasaga agai i le sami a ou tuu atu lou loto i le Alii. Ia na o atu foi lea o le ulugalii i Amerika o le palagi, sa ua 20 tausaga o galulue faamisionare i Papua New Guinea. O atu fai le matou mataupu, tasi ai le mataupu na fai o le mea lea e tau o le intro to mission. Ia, faafetai le loto, sa naunau i ai lou loto ma lelei foi le faaluga o le poloka ma le faamanuiaga a le Atua na aumai i le mea tau mataupu. Ia na toe alu atu foi lea o le isi fomai mai Amerika toe fai foi lava le mea tau mission. Ae te i ua nanau ai lava lou loto ona e ese lou fiafia ou te fai le mea lea o le talai, e molimau atu i se agaga. Ae te i ua talo loa i le Atua ma ou vaavaai atu i le Alii, ou fai atu loa i le Atua o au ou te fia misionare. A o le taimi lena na ou alu ai i Fiti o tasi le matalii, ma ou alu i Fiti ua uma ona ma nonofo ma le tina. Ia e tasi le matalii, ou alu o tasi le tausaga. Ou fai atu lea i le Atua, a ou foi i Niu Sila ae tasi lava le matalii, lona uiga o le confirmation lea e ma te o ma te faamisionare. Ae a faapea e toe i ai se isi ma fanau, lona uiga o le a faafaigata. Ia e te i ua ese auala a le Atua. Ia e lona uiga lau tala lea e tau fai atu e ona e ese le faameaalofaina e le Atua o lou foi tagata ma le maua aiga. A lea ua toe aumai lava e le Atua toe aumai ua le o le matou aiga i se vaa. po o se vaalele po o le a, ia a lea ua talai atu i luga o tatou alaleo. Fai la si masau o le mea lea ua alu ai. E gata i le tatou Global Kingdom TV aemaise foi o le Maaola Christian Network. O le faafetai la loto i le Atua. A o alu le tala i le tina i lenei taeao, ae aumai ina ua tau i le tina i le auina mai e le Atua o lona alo pele o Iesu Keriso e sau i le lalolagi. Ae faamalamalama mai e le Agaga Paia o le Atua se feau faapea, o le manaia ia o le mea lea o lou malamalama lelei i lou valaauina. O lou malamalama lelei i lou valaauina, na tago loa lea toe tuu age i ai ma lou malamalama lelei ia te au. O au le tagata valaauina. Aua po o le a foi lava lau malamalama i lou valaauina ae ka le malamalama ka ita ia te ita. A, e fai la lea ma lape i le valaauina. Leaga o le a le faameaalofaina e le Atua o le tagata, ae afai e faatamala le tagata e i ai au, a, ona faapea laia, e tuu ai le valaauina a le Atua, e leai. E le tuu ai le valaauina a le Atua pe a faatamala au, faatamala Vailoa, faatamala Pastor Mike. E toe saunia e le Atua le isi tagata. Mea na e fai mai le tala a le Tusi Paia, God always has a man and a woman. E i ai lava le tagata a le Atua e faatulaga. A le manaia la le mea lea, na sau Iesu i le lalolagi, e malamalama lelei Iesu i lana sau. Malamalama lelei Iesu o ai ia. Malamalama lelei Iesu o ai lou tamā, o ai lou tupuaga, le a le mafuaaga. What is my reason? What is my purpose? Why I am here? Se a mea na uiga mai ai au. Malamalama lelei. Na faamatala, faamatala, faamatala Iesu le Malo. Uma na faamatala le Malo, demonstrate le Malo, koe fai mea uma faataitai ai faiga le Malo. O le faiga le Malo, o le Malo o le Atua, o le Malo manumalo. O tagata foi o le Malo e i ai oe ma, lea ua e maimoa mai lenei taeao, toe faamanatu atu ia te oe, o oe o le tagata o le Malo, o oe o le tagata manumalo. A e manumalo nei, te fai mai lea o le tala o le Tusi Paia, pe ona taua le matou failauga ananafi Ekalesia e fitu, o le manumalo o ke vakua. Ma te nonofo faatasi ma, a, e ai le mana i lilo, a, e kusi lona igoa i le, a, e fai ma poutu, o le manumalo, o le manumalo. Ae mafua mai le manumalo i Ekalesia ia e fitu, e mafua mai ona o le faalogo, o le ua i ai taliga e faalogo ai, i ngā faalogo ia i le mea ua fetalai mai ai le Agaga o le Atua i Ekalesia. A manaia ia le pei o lea na tau atu e le tina le matou lauga ananafi si matou failauga sa i ai se tasi o matou faifeau o le a sau nei toe foi i Samoa. A manaia ia o le faamanuiaga a le Atua ma si matou foi Ekalesia. Mea o le tagata tau sa talanoa ai le auauna a le Atua i le aso ananafi. Mea la o le mea muamua o le tau malosi, lua o le tau lelei. Leaga fai mai ia le tala a le faifeau e i ai isi tagata e tau malosi ae tau leaga. E malosi lana tau ae leaga lona mafaufau. A le mea lona tolu fai mai e tau manumalo. Ma le mea lona fa, fai mai e tau ina ia fiafia mai le ona le taua. Tau ina ia fiafia mai le ona le taua. Ia e oo nei le taeao, ou te talo ai le Atua ua mamafa mai ai, talo ai le Atua, fai atu le Atua faamanuia loto o tagata. So se tagata lava le Atua faamanuia atu lona loto i lenei taeao. Faamanuia. A i ai foi se tagata e le o manuia lona loto e ese le mea la e alu ai lona loto, o lau tatalo le Atua ia e faamanuia le loto o le tagata. Ae faafetai foi i le Atua i lenei taeao i o tatou mafuta i le viiga o le Alii, a, ia, e tulou le paia ma le mamalu o le faafofogaaga ma le sila maimoa mai. A, ia, afai foi e i ai nisi o le matou Ekalesia, ia, faafeiloai atu ia te oe i lenei taeao, a, faafetai tele foi i le Atua. Ia, e le tuua i lalo le agaga faafetai, atonu e aoga foi i nisi o maimoa ma tatou i ai faatasi i luga o le polokalame, ia ona o le faamanuiaga a le Atua ia te i maua foi ia, ia aemaise foi o si matou Ekalesia. A, pei o le uiga o lau tala lea e fai atu, atonu e aoga i se tagata o maimoa mai, ia ona o mea uma lava e tapena i se mafanau faaleagaga, a, ia le i ai ia, ia maofu ia ofu atu. Faapea la au ia i le fale, ailoga e manaia ia, a lea ua ou sau nei alii mai ou tilotilo atu i luga o le TV. o le matuai ou aulelei ai lou tofu. Te iloa faapena foi tinā, faafetai tele lava. O mea uma ia e ma te faaaogaina o mea o meaalofa ma fanau faaleagaga. Toe le tuua i lalo. Le agaga faafetai, ia faamanuia tele le Atua ia te oe le te toaga i te alofa i le tagata o le Atua. Leaga e le pepelo le upu a le Atua. Fai mai e faamanuia le Atua ia te oe i te alofa i le tagata ese o lo o mau ma oe. O lo o mau ma oe, faafetai tele lava. Viia le Alii, e le gata i lenei polokalame, a o nisi foi polokalame, ia ma ofu foi ofuina atu i le sauniga ma mea e o atu i ai. E le gata foi i lea o mea uma e saunia i se fanau faaleagaga, faamanuia tele atu le Atua. A i ai foi nisi o le tatou mafutaga e te alofa i lau faifeau ma tagata ese, i ua tau tagata i ngā aso tagata ese, ia ona o le tagata e sau mai le Atua, e faamanuia tele atu le Atua ia te oe. A o le fautuaga foi lea i le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, ia e alofa lelei i le tagata o le Atua. Ia faamanuia tele le Atua i lenei taeao. A o le tusi lea na sosoo ai le polokalame o le faugaga o le Malo o Isaraelu, o le tusi lea le lua le tupu mataupu e 19 le na ou fai atu ia te oe i le vaiaso lea na tea atu nei. Manatua lea na faauma pe afai o lea lava e te follow mai tatou polokalame i lea aso gafua ma lea aso gafua. Mataupu 18 lea na ma talanoa atu ai faauma atu i le vaiaso lea na tea. Ia ma ou tago tau faamataali atu le mataupu 19. A lea la faitau i le tinā le lua le tupu mataupu 19 o le fai muamua, faamolemole lava. Ua faalogo ai le tupu o Esekia, ona sa i ai le ia ona ofu. Ua lavalava i le ie talatala, ona ulufale ai lea o ia i le fale o le Alii. Viia le Atua a. O le mea lea e pei ona faitau age i le mataupu e 18 o le fuaiupu mulimuli lava. A, faasolo atu laitiiti atu agai i luga. Lea na ou tago e tau amata atu ia na tatou loa le mataupu 19. Tusa le aualii ia lea na omai ma Ravesaki ma omai ma auina mai e le tagata lea o Sanerivi le tupu o Asuria. E aumai i e fai le tala faifai e le gata na faifai i le nuu ma taitai ma le tupu, ae matua pito sili na sese le mea ua fai e Ravesaki e faaoso mai Sanerivi ma omai ma taitai, a, ua faifai i le Atua. A, faifai i le Atua, ua fai ai, ua matua faatiga loto o le nuu. A fai mai nei, ua tiga loto o le nuu. E oo i auauna sili ia o le pule i le fale o le tupu, o Eliakimo ma Savena le tusi upu, ua matua tiga latou loto i tala a Ravesaki ma taitai mai o i Asuria, tagata e omai e faifai i le Malo lea o Isaraelu. E gata na ou fai atu e faifai i tagata, faifai i tagata o le autau, faifai i toeaiina, o taitai, o faitaulaga, ua oo lava le tupu. A ua le gata ai i ina le mea tau o le tagata faifai, ma le tagata faaulaula ma le tagata e tetee, a ua sili atu, ua o atu i le tupu o tupu, ma le alii o alii lea na fai atu ai le tinā i le amataga. A lea la ua tiga loto o tagata nei, tiga ma loto o toeaiina nei, o tagata pito sili na maululuga i le maota o le tupu ma le nuu lea o Iuta, tagata atamamai ma tagata totoa, a ua leai se upu e tasi e fai atu ma tali atu i ai pei o le faaiuga o le polokalame i le vaiaso na tea atu nei, ona o le usitai i le faatonuga. Usitai i le faatonuga. Lea la ua omai i i le mulimuli lava o le tusi na le le fuaiupu na e 37. Lea na faitau atu vaiaso na tea atu nei, e le toe ae leaga lea ke amatamata atu ai ma polokalame. Ua omai foi la ma tama ia e toatolu po o tagata ia e toatolu. Ua omai e o i o i le tupu, ua omai ua saei o latou ofu i le tiga o latou loto. E le o faamatala uma mai e le Tusi Paia, ae ngai ke malamalama Samoa i le kakaika. Kakaika aua foi e masani foi ona tatou feika. E ai lava se isi e le ika. Ke loa e leai foi lava, aemaise lava le mea o le Samoa. A o ngā ika e muamua a kago le ofu. Faifua e ale o se ofu. A whio la vale le Samoa o le ofu. A ika le Samoa o le ofu. A whaangoangoa le Samoa o le ofu. Ai a mimika fo le Samoa o le ofu. E iloa po o le a le mea le ofu la fai. E muamua tatala le ofu i luga, kogi i luga le ofu, kaavilivili ai, kiususu. Ia, a e i ai sau sogai miki o lou ofu o le laei, ia ua faaliali lau ofu lea o le laei e Samoa. A siva le Samoa, kala le ofu, a fiafia, kala le ofu, a fia goagoa, kala le ofu. A ita foi, ia e le kala le ofu e se. Me me le kupu i kamo. Pe ngau whai aku le vasu kia nge. Mau pe ngai le whai, mai le kupu. Se mangu. A o le finagalo o le Atua. Lea la ua oo mai loa le mataupu 19 lea faitau atu ki ngā whai muamua. A ua oo mai foi le kala le kupu. Ae. E leai foi ni pusa ogosaʻi ia i isi kupu. Hesekia. A ua faitau atu lava ma suesue atu a kapega mai le polokalame. Faapea. A ua pei ona fai atu, fai mai tala Tusi Paia le Tusi a le Ioane e le kusia uma mea uma, a kusi uma e le ofi i totonu. A faapea. E vai o kupu sa ia ofu. Sa ia foi ofu o le kupu ia. E ao mai e le aualii e faamatala mai. Ua ogosaʻi, ogosaʻi le kupu. Ae kau mai kala. E faapena foi tagata o taitai iloga o le atunuu, taitai iloga o se Malo, taitai iloga o se ekalesia, se faapotopotoga. Po o le a le matuā matautia, ae a fai mai koe i ngā upu ia, ae aua la le loto o le Isaraelu, tusa foi ma le loto o le Samoa. A fai mai la, o kala na fai ane. Fai mai e a? Te koe fai, e a? Se whakari oe se, o lea ke, fai mai e a? Te kau kala mai oe, e le akimo. O oe la kuwhisire koe o oe le. Fai mai e a? Ia, o ai kara. Kia o mafaufau nge whapea. A koe mafaufau kura le kupu, whapea o au a, whapea o au. A koe mafaufau kura au. O au poloaiga, o au lenga matua poloaiga. Aua ne i fai se kala i se isi o lau alii la. O le a ma le a le fai mai aua ne i fai se kala. So ganga uma na fai ia o le suesuega a le tupu. E le o taua mai Tusi Paia. A lea tatou te mafaufau i ai. Ganga uma na fai ia le kala a le tupu fai mai tulou, tulou. Whakari mai sau sau koe i lau popo. Sau koe i lau popo. Lea musu tupu e whailoa atu i luma o le aualii ia. Leaga o ia o ngā poloaiga. Se ngā laku a le kupu i tua ole i le popo. Lua ke whai e mo kua ka lepe mo ko rava saki pe a kala me pera. Sa hei whai o whare kupu ia. Au sesi foi au sesi. O whai mai, o rā songi ko ke a ai e oka oka o, a, o kou oka oka, ma kou ingo i kou mianga. Rā songi. Are whārongo mai ka whenua au pa. O, ko, ko, upu le mawhau le ango, ango, ango o au. Nganga umanga sa ia o fo kupu whai muamua la ke tau karangoa koa i le whai tau atu o le tina. Nganga umanga sa ia o fo kupu, ka mo kuroro ia le kupu le le ofu karakara. Ia, a mai lore ia le whai mai o le sackcloth le ngovinga, a le whamatala mai tō ina o le ofu karakara. Ia ofu mai le kupu le ofu karakara. Sau lola ia. A se whitaura le whai koe lua whamanua. Ua na uiina atu foi ʻo Eliakimo, ʻo le pule i le aiga, ma Savena le tusiupu, atoa ma toeaiina o le aufaitaulaga, ua lavalava i ia talatala, e o ane iā Isaia le perofeta le atalii o Amota. Sau loa lea o le o le tupu ma lana ia kalakala. A manatua lea le i le maota o le tupu lea i ai. A faapea la e e le faataitaiga vaelei a, a faapea la o la e i ai le ofisa o le aualii ia i totonu o, ia pei lava o le tuiga o le vest foi lea pe a oso atu e alu i o i se mu pe oso ane i le a, ona tui atu loa lea o le vest e taatia ai la i o le ofu kalakala o le tagata. Ona sau lava o le tupu ua ofu mai le ofu kalakala faapea loa le aualii ia e toatolu, mautinoa lava tatou foi ofu kalakala. Mautinoa lava tatou kini. Oi, oi. A fai mai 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 lana saunoaga. Ae la e foi ua masae mai au. Aleluia! Koe ofu mai le ofu talatala. No ina mo ki ngo a faapea mai nei ki ia Mr. Ki. Ofu mo koe ofu talatala. Ia ofu leaga le e e e o le o le tusiga o le tusi. Leaga le tau tusi mai faamatala laitiiti mai fai muamua ia le tupu. A le fuaiupu e lona e lua, e, e, e tusa a ou tago e tusi ia, ke ua faapea e kasi a le fuaiupu na. E lea e tutupu ai mea ia. A lea o tau faamatala faafaigofie. Leaga e le faapea na ona uma o le, o le, o le tala a le tupu le faaiuga o le fuaiupu muamua, ona alu loa lea i le fale o Ieova. A lea o tau faamatala muamua atu le mea na tupu i le maota o le tupu. Uma loa lea ona ofu fai atu loa i le fuaiupu e lua. Fai mai, ua ia auina atu foi o Eliakimo le pule i le aiga, ma sa Sevena le tusiupu atoa ma toeaiina o le aufaitaulaga, ua lavalava i e talatala e o ane iā Isaia le perofeta le atalii o Amota. Faatonu atu loa i le tupu, ofu alii kou ofu talatala, ma kou o atu i o i le perofeta. Leaga a e oo i malumalu o Isaraelu, a lea ua masani ai latou ua oo i Isaraelu. A e oo i malumalu o Isaraelu, pe tau ese mai ma malumalu o tatou. Malumalu o Isaraelu e sio i, e sio i mea o potu. Na ke le pe tau kopi e isi malumalu. E i ai le poto o le faitaulaga, e i ai poto o le faitaulaga sili, e i ai poto o le aualii ia e vaaia, securities, e, o mea na e masani ona matou o atu matou o i totonu i Isaraelu. Na ona uma ona saei ofu o le tupu, ofu le ie talatala, fai mai loa le fai muamua ona alu loa le ie i le fale o Ieova. Ae sau fuaiupu e lua, fai mai ua ia auina atu Eliakimo le pule i le fale o le tupu po o le aiga o le tupu, ma Sevena le tusiupu atoa ma toeaiina o le aufaitaulaga. Fai mai loa e a? Ua lavalava foi latou i le ie talatala. Ua tuli e ao i fea? E o i le ofisa o le faitaulaga, oi sorry, le ofisa o le perofeta. O le ofisa o le perofeta, o le perofeta e igoa ia Isaia le atalii o Amota. Na o le uiga lena o le polokalame i lenei taeao, o le faugagana mai o le Malo o Isaraelu, po o le taulogologo mai o le feau o le Malo o Isaraelu. O le manaia ia o le mea lea e aumai ai se aoaoga mo i tatou i lenei taeao i le tatou polokalame. O le manaia ia o le mea lea, afai ua i ai se faafitauli, afai ua i ai se mea foi lele ua faapena ona tatou le maua ai se toa fimalie, po ua le maua ai se filemu i o tatou loto, lea la ua faaali mai i le le fiafia o le nuu, le fiafia o alii sili, ua le fiafia atu ai ma le aufaitaulaga e oo i le tupu, ua le fiafia, lea ua faaali mai le saei ofu, pei ona fai atu. Ae ofu loa i le ie talatala, ua iloa e tagata o le nuu o le Atua Samoa ma le faafofoga mai, ua iloa e tagata o le nuu o le Atua, pau lea o le, o le, o le, o le gaioiga e fai e latou, e ofu ai le ie talatala, latou te o ai ma o latou loto i luma o le Atua. Na uma alu loa ma le tupu i le fale o Ieova, ae tuli ia tagata nei, o ana taitai ma toeaiina o le aufaitaulaga, e o i le perofeta a le Atua. Manaia ia la o se mea lea o le ita o le tagata, o le le mautonu o le tagata, o le faalii o le tagata, o le faanoanoa o le tagata, ma le mafatia o le tagata, ae iloa faamaualalo lona loto. Leaga o le ie lea, ie talatala, a lea sa foi sa faia e le tupu o Tavita, a ma alu e nofo i le lefulefu, e faailoa mai ai le loto ua faamaualalo. A faamaualalo loa le loto o le tagata, e iloa loa e le tagata le mea e fai, e alu i le fale o Ieova, ma iloa fesili i le tagata o le Atua. Fesili i le tagata o le Atua. Ma tatou o i le fale o Ieova. O le fale o Ieova, o le fale lea e afio ai le Atua. Samoa ma le faafofoga mai. O le fale o Ieova, o le fale la e maua ai le tali uma o tatou fesili. E la e maua ai le fiafia e sui ai le faanoanoa. La e maua ai le ofo e fai ai viiga, e sui ai le loto faavaivai. Ona e i ai le fale o Ieova le faamalologa a le Atua, e sui ai le ma'i i le malolo. E i ai le fale o Ieova le tamaoaiga, e sui ai le mativa i le tamaoaiga o le Alii, aemaise o le tamaoaiga o le loto, o le malamalama, o le mafaufau o le tagata, na te iloa ai alu i luma o lona Atua, e tali mai ai le Atua. O le mafuaaga na ala ai ona le na le pisa le nuu ma poloai atu le tupu, aua lava ne i fai atua se tala i ai, leaga o le finagalo lea o le Atua, leaga fai mai le Atua, Esikia ma lou nuu o Iuta, a, o le nuu ou te faasaga i ai, o le eleele na ou faapaiaina, o le nuu ou te, ou te faapena ona ou faapaiaina ma ou i ai i taimi uma, tuu mai ia te au tou faafitauli. Tuu mai ia te au tou faafitauli. Faitau tina fuaiupu e 3. Ua latou fai atu ia te ia, O lo o faapea ona fetalai mai o Esekia, O le aso nei, o le aso o le puapuaga ma le aoaiga ma le faifai, auā ua iu ina fanau o tama, ae leai se malosi e fanau mai ai. Ma le fuaiupu e 4, faamolemole. Atonu e faafofoga mai le Alii lou Atua i upu uma a Rabesaki, o le ua auina mai e le tupu o Asuria, lona alii e faifai i le Atua soifua, ma taui atu i upu ua faafofogaina e le Alii lou Atua, o lea ia e tatalo ai mo e ua totoe. O le aso nei, o le aso o le puapuaga, ma le aoaiga ma le faifai. Auā ua oo ina a fanau o tama, ae leai se malosi e fanau mai ai. O le feau lea na tuli atu ai e Esekia le tupu, tagata nei e o e fai i le perofeta o Isaia. Isaia o le aso lenei, o le aso o le puapuaga, ma le aoaiga, ma le faifai. Ma fai mai le tupu, ua oo na la fanau mai tama, a ua leai se malosi e fanau ai. Leai se malosi e fanau ai. Ia le malamalama lelei ai ulugalii. Malamalama lelei ai ulugalii i le mea lea, le uiga o le tala lea a le tupu. Malamalama lelei le tamā ma le tinā, ua i ai le fanau. A i ai se mea e faaletonu, a i ai se mea e mamafa, a i ai se mea foi lele, se faafitauli, e avea ma mea, aemaise lava le tinā. A o le mea mamafa lea o le, i le va o le tamā ma le tinā. Ae seiloga e i ai le Atua, seiloga i ai le filemu o le Atua. A o le mea lea, fai mai, ua oo na o le a fanau mai tama, a ua leai se malosi e fanau ai, aisea? There's something wrong. There's something, there is a problem somewhere, out there somewhere. Le va la faaulugalii i le mea lea, pe a, seiloga lava e tautino le tamā, seiloga foi e tautino le tinā, faatoa pei e fofoe atu se mea, faatoa fai ona fanau. A tuu mai le faaleagaga, e oo i le taimi fai mai lea o le tala a le tupu o la fanau mai tama ua leai se malosi e fanau mai ai, a oo mai i le faaleagaga, e tele taimi e fia fananau ai mea fou i totonu o le aiga o le va o le ulugalii. Le gata i le pepe, aua o le pepe o le pepe fou, o le tino lena, a o mea o le va faaulugalii i le totonu o le aiga, e tele mea e fia fanau mai ai ni mea fou. Ae afai o i ai se mea o poloka ai, ua leai la se malosi, leai se malosi e fanau mai ai se mea fou. E oo i totonu o faapotopotoga, e oo i totonu o ekalesia o le aiga o le Alii, e tele mea e fia fanau mai mea fou, but there is a problem. E i ai le faafitauli lena e tupu ai, e le o fanau mai ai se mea fou. E i ai le mea na e poloka ai, mea na e fai mai ai, ave le feau a le tupu i o i le perofeta, se i tatalo atu i le Atua, atonu e fesoasoani mai le Atua. Atonu e faafofoga mai Ieova lou Atua i upu uma a Ravasaki. O le ua auina mai e le tupu o Asuria lona alii, e faifai i le Atua soifua. A faafofoga mai la le Atua ma taui atu i upu ua faafofogaina e Ieova lou Atua, o lea ia e tatalo ai mo e o totoe. O e o totoe o le piko i lalo, ne faugana o le Malo o Isaraelu, 10 piko i luga la ua ave faakagata o kaua. A o e o totoe, piko i lalo, fuaiupu 4, fuaiupu e 5 faamolemole, ma le fuaiupu e 6. Ona o atu ai lea o auauna e tupu o Esekia ia Isaia, ona fai mai lea o Isaia ia te i latou, Ia outou fai atu faapea i lo outou alii, o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, aua e te mata'u i upu ua e faalogo ai, ua faifaia mai ai aʻu e auauna a le tupu o Asuria. Ma le fuaiupu e 7. Faauta, o te tuu atu ia te ia le agaga, na te faalogo foi i le tala, ona foi atu ai lea o ia i lona lava nuu. Ou te fasioti foi ia te ia i le pelu i lona lava nuu. Manaia. A maua sou taimi faitau age. Lua le Tupu mataupu 19 lea ma te talanoa atu ai lau faitau fuaiupu e 5. Ona o atu ai lea o auauna a le tupu o Hesekia iā Isaia. O le fuaiupu e 5 o lau vaavaai ai i le fuaiupu e 5, ua ioe faatasi auauna a le tupu. Ua loto faatasi ma le latou tupu. Ua ioe faatasi ma loto faatasi ma lo latou taitai. Ua latou tutū faatasi i le saei o ofu ma le ofu i le ie talatala, ma ua latou o atu i le malumalu, a ua latou usita'i foi i le tala ma le poloaiga a le tupu e o atu i le tagata o Isaia le perofeta a le Atua. Manaia ia o ni tagata ae tutū faatasi ma se taitai. Manaia ia o ni tagata ae ioe faatasi ma galulue faatasi ma se taitai. Manaia ia o ni tagata e usita'i i le taitaiga a le taitai. Manaia ia o se tagata e faalogo ma usita'i i le taitaiga a le Atua, le taitaiga a le Taitai Sili o le Agaga Paia o le Atua. Manaia ia o se tagata ae usita'i. Aleluia, ua fai mai, na o atu lea o latou i le perofeta, ae tali mai le perofeta. Ou te le o loa i ai, po o le a le umiga o atu ai ae tali mai le perofeta, pe ua leaga o le mea lea o le perofeta e faaali i ai le Atua. Always with God. Pray every day, every time. Every time. Pray. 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 Ke loa i ai pe na o atu ua faaali ai le Atua. E le o loa i ai i le o laku o le savali lea. Ae fai mai le tali a le fuaiupu e 6, lea la toe faitau e le tina. Aleluia. Ona fai mai lea o Isaia ia te i latou, Ia outou fai atu faapea i lo outou alii, o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, aua e te mata'u i upu ua e faalogo ai, ua faifaia mai ai iaʻu e auauna a le tupu o Asuria. Afai o lea e te maimoa mai i lenei taeao, afai o lo o i ai sou manaoga, afai o lo o i ai se mea o le o mamafa ia te oe, afai e te tatalo atu i le Atua ae e le o maua e oe se tali, e le o lagona e oe, vaai se tagata o le Atua e te alu i ai. Au, a tatalo foi le Atua, o lau fautuaga lea i le polokalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu, aua e ke soona alu i se so se tagata. E avatu e le Agaga Paia o le Atua, aemaise a tagata o le Atua, tagata foi o le Atua na e te talitonuina, e te alu e te faasoa i ai le mea na e faamamafa i lou mafaufau ma lou loto, le mea lea lea na gigā le tupu maualuga ma le tupu, ae na iloa e le tupu, a le tulia le feau i le tagata o le Atua, lea foi ua alu le tupu i le fale o Ieova. Ae a le tulia le feau lea e o toeaiina ia i le tagata o le Atua, vaai le tagata o le Atua la e saili i le Atua, la e alu atu la i ai le feau mai le Atua, o le perofeta a le Atua pei ona fai atu e mafuta i le Atua, e valaau ma tuu atu lona loto i le Atua, e tali mai ai le Atua. Na ona alu atu lava, e le i i ai lava se isi va o le fuaiupu e 5 ma le fuaiupu e 6. Na o le o atu lava fai mai, ona fai mai lea o Isaia ia te i latou, Ia outou fai atu faapea i lo outou alii, o lo o faapea ona fetalai mai o Ieova. E le o se tala a Isaia, e le o se tala a le perofeta, e le o se tala a le auauna a le Atua, ua faapea ona fetalai mai o Ieova, o atu e fai o atu lo outou alii i le tupu, ua faapea ona fetalai mai o Ieova. Aua e te mata'u i upu ua e faalogo i ai, ua faifaia mai ai a'u e auauna a le tupu o Asuria. Hezekiah, king of Judah, don't you worry of those words. Aua e te popole, aua e te mata'u, aua e te fefe. Tala lea a le Atua na fai. Na fai ia Iosua, na fai ia Mose, na fai ia na perofeta, na fai ia na auauna. Aua e te fefe, aua e te mata'u, a o a'u o lou Atua. O upu na ua fai, e le o faia ia te oe. Sikia e le o faia ia te oe, e le o faia i ni tagata o la e faifai mai ia te au. Aua e te fefe. O le tala foi i lenei taeao o le faugana o le Malo o Isaraelu, aua e te fefe. A fai atu se tala a se tagata ia te oe, a la e te iloa na e faia mea mo le Alii, don't you worry. Aua e te popole. O ai ngā o lau auaunaga. O le vaisu ngā e toe tapu'e ai ma toe tapena ai oe, ke tago e toe fai nisi mea lelei se tele mo le Alii. A e faia o le Alii, ke manuia. A e faia o le Alii, a e tali le Atua ia te oe, taimi uma. E faasagasaga atu fofoga o Ieova ia te oe. A o le tagata la e taumafai e faatigā le finagalo o le Alii ma faatigā le tagata o le Alii, talofa e le o pogisā le silafaga le lagi. Aua e te popole. Mai le Atua e le o faia a tagata ngā ia te outou o loo faifai mai ia te au. Faitau la e koe faitau ki ngā whai koe whitu. Faauta, o te tuuina atu ia te ia le agaga, na te faalogo i le tala, ona fo'i atu ai lea o ia i lona lava nuu, o te fasioti fo'i ia te ia i le pelu i lona lava nuu. God is still working. God is still alive. O soifua le Atua. A ika le tagata ia te oe ona o lau galuega i le Alii, aua e te popole. A faifai oe tagata ona o lau tautigā i le Alii, aua e te popole. O loo soifua le Atua e tali ane. Tali ifo. Tali atu. Faapea tatou e pogisā le lagi i silafaga a le Atua. I tagata o loo faapena ona agalelei i tagata o le Atua ma le galuega a le Alii ma tagata o loo faifai. Mai upu faasausili pe ona fai atu i le vaiaso na tea nei. Upu le mafaufau le anoano. Fai tagata o le Atua. Faapea oe pogisā le lagi. Fai mai foi koe fitu, faauta te tuuina atu ia te ia le agaga. Le agaga ngā fai mai, na te faalogo i le tala, ona toe fo'i atu lea o ia i lona lava nuu, ma oki lea i le pelu. Ma oki lea i le pelu. Ae se i oo i le vaiaso i, a, koe sosoo koe le polokalame, na ou tago lea e toe faamatinoa totonu o le Tusi Paia leaga la e i luma atu mataupu i luma. Po o fuaiupu i luma atu o le mataupu e 19. Tagata na fasiokia le tupu lea o Saneripa. Fasioki o atalii toalua. Faapea oe pogisā le lagi mo le tagata faasausili. Tagata faamaualuga. Tagata e faifai. Fai atu lava le Malo, tapena atu lava le Malo, lauga atu lava le Malo, ae go against a tagata. Don't you worry, God is still alive. Mai le Atua, ke tu atu i le agaga, a faalogo i le tala e toe foi. Ae toe foi i lona nuu, e toe foi a, toe foi o age lona atalii e toalua se i fasioki. E le tigaina se tatou pelu le Isaraelu e tui ai na kona tagata. E ai lava ma se malosi lava e oo i le tatou fikafika na le faatoa faauu mai i le tatou aoga. E ai ma se tatou pelu e tasi e maimau na kona tagata. E toe tui ai i latou pelu la i totonu o latou fale. Tui ai i latou pelu. Tapena e le Atua. Fai koe, fai tau fai koe valu faamolemole. Thank you, Jesus, for you. Ona fo'i atu ai lea o Rabesaki, Ua na iloa foi le tupu o Asuria ua tau ma Libena, auā na ia faalogo ua alu ese o ia i Lakisa. E vai. Na ona faalogo lava i le tala ua toe alu ese atu le latou tama mamafa la. Ua toe alu leaga la ua alu la ua faalogo atu la ua foi ua toe sii ane le taua i o. Alu loa ma lau tama o Lagasaki. Toe alu loa. A vaai le na ona uma atu lava le fuaiupu e 7 ua tali mai le Atua leaga number 7 is the number of God. Na ona tali mai lava le Atua i le fuaiupu e 7, sau ma le fuaiupu e 8, ua faia e le Atua le mea fou, toe liliu lava alu lava, e leai lava ma se tala a se isi lava ma fai ai. Fai e, Ragasaki, fai mai le a ma le a, le a, na kui oe i le a. Fai mai ia ia tupu, ua mai maua i le ea. Tatou pese tatou i viiga o le Atua, ma fai tatou malo, talai le. Ae ua mai maua i le ea, e toe sau lava le latou ea toe avatu. Ke iloa mo tagata faapena, e le mai maua se tatou taimi e, e toe sau lava le ea o le latou pitonuu toe, toe, a se i tafea mai lava i i le ea lea. Ae na o mafua ona toe alu, ona o tala o taua. Te iloa mo le tagata e sii taua, ma le tagata e fia ta, fia, fia fai taua, na o kau lava mea e tupu ai. Kau le ao, kau le po, kau le ao, kau le po. Ua fai mai mo se aiga e, e misa le ao, misa le po, misa le ao, misa le po. Na o misa. Ua masani le gutu i upu, upu mamafa, e fai upu mamafa atu le tama, oi ae talitali mai foi le tiga ia e le talitalia. E feololo upu mamafa ia upu mamafa ia i keu. Ae mei faalogo loa i le tala e toe alu lava ia. E alu e a? E alu e sauni le oti. Taua e a fia tau le tagata, koi pea latou e tau. Tau tatou i le taua lelei lea na fai mai faifeau ananafi. A o tagata la e tau leaga, tau ai pea latou tau leaga. Na o le mea leaga mea latou te maua. Faapea e fai mai le tala a le Atua i le perofeta, alu e tilotilo i akoga i luma o le, a, o le a mea? O ako maki lelei ma ako maki leaga. Fai mai lea o le a? A, e le mafai ona fua mai se maki leaga ni, ni, ni fua lelei. E le mafai foi ona fua mai ni, se maki lelei ni fua leaga. E fua mai lava le maki lelei i le fua lelei. E fua mai lava le maki leaga i le fua leaga. Te faitau le fuaiupu e 9, lea o le a faasolosolo faaiuga. Fuaiupu e 9 faamolemole. Ua ia faalogo foi le tala iā Tiraka, le tupu o Aitiope, ua faapea ane, Faauta, ua sau o ia e sii le taua ia te oe, ona toe tuu atu ai lea e ia o le savali iā Esekia, e faapea atu. Ai ai. O la e ese, o la e sii mai le taua a le tupu o Aitiope i i le latou tupu. Na la e sii mai a ua toe alu i o. Ae ua toe alu ai i o ma fai mai, ua toe tuli mai foi le feau. Alu fai a Eskia. Na la e alu a e tau i o. A la e manatu mai ai i ia Eskia. Toe aumai foi le savali a Eskia. Na, la e alu a tau i o, a la e mai ai le mafaufau i i. Na, toe alu toe fai a Eskia. Fai a Eskia ua ou fai atu. Vaavaai mai mo se tagata faapena. La e alu a tau sole o, tau sole o, a la e pupū mai lava le loto i i. Le iloa e le tupu o Sanerivi, o le mea lena na te fai ai ia Eskia ma le, ma le nuu o Iuta, na e fafau lona oti. Na e fafau lona oti. Te faitau le fuaiupu 10, faamolemole. Ia faapea ona outou fai atu iā Esekia le tupu o Iuta, ia faapea atu, Aua ne i pelogia oe e lou Atua ua e faatuatua i ai, o lo o faapea ane, E le tuuina Ierusalema i le lima o le tupu o Asuria. Vaavaai, loke fua le Atua o Isaraelu. Aga loke a tagata, gata i tagata, ae loke fua le Atua. Faapena le mea ua oo i ai le anoano o Sanerivi ma le, ma le autau a Asuria. Faapena le mea ua oo i ai le le anoano o isi tagata i le taimi lenei. Nei lava le loke o le lotu ma tagata. Ae loke loa le Iesu o le lotu. Talofa e. Ah, talofa e, loke fua. Fai atu, aua ne i talitonu i le Atua na e fa, na e faatuatua i ai. Aua ne i talitonu i ai. Faapea e mafai ona ou le alu atu i o i Ierusalema. Faapea, se faitau la le fuaiupu 11, le se i tau 11 ae pe i tau malamalama ai le mea lea. Pauta mai ea, ua e logono lagona i mea ua faia e tupu a Ua e lagona i mea ua faia e tupu o Asinia i nuu uma lava, ua faaumatia lava, ae laveaina ea oe. Ma le fuaiupu 12. Pe na laveaina ea Atua o nuu ia te i latou na faaumatia e oʻu tamā, o le nuu o Kosane ma Karana ma Resefa, atoa ma le fanauga a Etena sa i Kilasa. Ma le fuaiupu 23. O fea o i ai le tupu o Amato ma le tupu o Arepa, atoa ma le tupu o le aai o Sefavaima, o Ena ma Iva. Fai mai le tala a le tupu lea o Saneribe ia Ravasaki, toe alu toe fai ia Esikia. Aua ne i pelogia ia e le Atua la e faapuapua ia. Leaga ou te alu atu i Ierusalema. Leaga ua tupu uma ia, faapea na i ai se tupu ma se nuu na sao i lima o auauna tama. Lea lea e sau ai loa, 10, 11, 12, 13, na o fesili ia. E mafai ea e le Atua ona laveai latou? O fea o i ai tupu? O fea i ai nuu? O fea i ai autau? O fea o i ai? Na mafai ona laveaiina? Na o fesili, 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 fesili. Mea na lea la faauma le tatou polokalame. O le mea lea o le fesili, mea muamua e fai ai le fesili, o le mea ta o le o la e nunumi le tino, nenefu, sau ai ua le malamalama. Ona fesili loa lena e fia malamalama. Mea lona lua e ala ai ona fai le fesili, o le fesili foi lena e fesili tofotofo. E masani ai matou faiaoga, fesili tofotofo. Ma le mea lona tolu la e fai ai le fesili, tusa o le fesili, i i lava i le vaega lea o mea o fesili e fesili ai. Tusa o la e fesili, ua matua le iloa lava la e galue le mana o le Atua. O fesili ia, o le fesili e sau mai luga, fesili tofotofo, fesili fia matua fia poto, o le fesili lea matua nenefu lava le finagalo o le Atua la le galue le mana o le Atua. O fea o i ai nuu ia? O fea o i ai latou? O fea o i ai? Vaavaai la i le ma i le isi fuaiupu na i ina na e sau ai. Na mafai ea e o latou Atua ona laveai ia te i latou. Ae sau le Atua na i ina o le, o le, o le, o le A laitiiti, o le small letter G. E le mafai e ni Atua o nuu nei na laveai se nuu. Mafua mai e se a? Na o mea o mea o kupua. Na o mea o mea foi le tā. E leai se ola. Pei o le mea na faamatala atu o le vaiaso tea nei. Sue a se toeaina o tala, tagata lea e faaleaga nei ana tupua. Sue a se toeaina o tala, sue. E oo i le isi taeao, avatu loa lea o tala fesili atu i lana fanau. Ae fai mai le tagata o Aperahama, Dad, can you ask that statue? Fai mai lona tama, which one? Fai mai, the biggest one. Fai mai vaai atu i lau atua kupua gane gata, lau kupua tele aga. Gane lau tama gane a. Se fesiliga atu na i ai po o ai na tuleia i lalo, o ai le faleaga nei au kupua. Ae ika le toeaina o tala. Fai mai, na fesili ai e i ai se ola. E i ai se gutu e tautala mai ai. A le a le mea na ta ai na kupua e leai se gutu. E leai se ola. Mai e mafai e Atua o nuu na na laveai. O le tali e le mafai. Le mafai Samoa i se mea e tasi na laveai oe, na seivagana le Atua o Atua ma le Tupu o Tupu, lele le vaiaso lenei e faamanatu ai lana meaalofa e te ola ai. Laveaina ai oe. Laveaina ai au. O le faugagana o le Malo o Isaraelu, o le talalelei o le Malo o le Atua e folafola atu ina ia faatalaleleiina ai le atunuu o Samoa, a po o ai lava e faifai mai, e le popole le feau o le talalelei. O le mana lea o le Atua e faaolaina ai tagata, fai mai o le satauro o le mea valea lea. Aua o le mataupu le satauro, o le valea lea i e o le malaia. A o le mana o le Atua, le satauro lele o le a sauni e faamanatu lenei vaiaso i le malaga faatupu mulimuli a Iesu. Mea mulimuli a Iesu na fai o le amo o le satauro. Faamanatu mai ai le mea valea i le mafaufau o le tagata. Faamanatu mai ai ia le mea tau o le toilalo popo mataga le tagata e tautau i luga le laau lea, ae na tautau ai Iesu e avea ma laau o le ola. Laau o le ola e laveaina ai oe. Fai mai na mafai e latou atua a laitiiti na laveai latou, o le tali e le mafai, e le mafai, e le mafai e se tama'i a laitiiti. Na mafai e le A lapoa atua lapoa, the capital letter G. E mafai ai ona laveaina. Laveai ia te oe, laveai ia te oe. Saili i le Atua, faugagana o le Malo o Isaraelu, e te tatalo i le Atua, e avatu e le Atua le mafaufau ma le malamalama tatou te iloa ai. Tatou te iloa ai le faaolataga a le Atua. Vaiaso nei pei ona fai atu le tina e faauma le polokalame, vaiaso nei o le vaiaso taua tele. Pei ona ou faamanatu i le matou Ekalesia ananafi. E le fai Ekalesia i aso lea sa ola mai ai pei o le Aso Sa o le Laupaga. Ae mai le tala ia a le fomai o Luka fai mai na fola ofu. Matu ofu tuu i luga o le asini. Tietie ai Iesu. Fai mai Iesu o e kala mai le asini. O le asini e le i tietie e muamua ai se isi. A fai age se isi, fai ai, la e manao mai Iesu i le asini. Ia na o atu laia soo ia toalua kala mai le asini. Ae fai mai tagata e pule i le asini. Sole, fea la ave lau asini? Ae mai ia soo e toalua, la e manao mai le alii. Tietie ai le alii. Na pule le tuu e tagata ofu i luga, fai mai ua fola o latou ofu. Haleluia. Fola o latou ofu ae latou e malaga faatupu o Iesu. O le a se ata i i faauma ai polokalame? O le asini e le i tietie muamua ai se isi. O i e tau mai ai, a o tietie Iesu i le asini, ae savavali tagata. E iloa mai ai i, this is our king. He's coming. He's coming to Jerusalem. Hosanna, Hosanna to the Son of David, the Son of the living God. He's our King, our Master, our bright morning star, our Lily of the Valley. He's our Savior. This is our King. He's riding. Samoa ma le faafofoga mai, oe foi ua e taliaina Iesu, o le tatou mitamitaga lea. A uokiga age, ke mautinoa o ke alu i le lagi. Afai e te talia foi Iesu, aua ke masalosalo, aua ke fefe, aua ke popole, ae oti nei pe taeao po o le vaiaso lea. Hallelujah. O le isi e fefe i le oti. Ae o le faitotoa lea o kau ke sao koe i le manuia. Ae leaga fefe le isi tagata i le oti ona e le i sauni. Ae faalogo atu la e tau oti ae fefe, lona uiga e te le i sauni. Ae faalogo atu la e oti ae faapea, oti loa, oti loa. Ae fiu lava la e te fai atu, oti loa. Ae la la e oti, la e tau oti a pei o au, faalua ona tau oti ae toe aumai, e le i uma au feau. E le i uma tatou talaiga o le tatou talalelei. Talalelei a Iesu o tatou aeae ai. O ia o le tatou tupu. Mafaufau i le tupu. Tupu. Fai mai ke loa o le tupu o tupu, tatou ua tupu. O oe foi ma au o le tupu. Leaga e le o taua mai e le Tusi Paia se tupu fafine. Ia o tatou uma o tupu. E oo atu loa i luga, e le toe fai i luga se fafine, se tamaloa po o se tupu uma lava tatou pe a tatou talia Iesu. Mea na fai mai, tupu o tupu. King. King of Kings. Talia le Malo e le ola e faavavau. Saunia mai ne tatou. Kua kura tinā na pei a le manaʻoga lea ia na tatou atu le faamatala tatou polokalame se i faitau mai faamolemole. E o lo o i ai le manaʻoga e pei ona tuuina mai e Pastor Mike lenei taeao, ia o alo foi le polokalame me tatalo mo le faamalologa ia Sister Opusisina, o lo o faapena ona tauina mai ia fai o faafofoga mai ia le faletua lea ia po o Sister foi Opusisina Aperamo Tauloa si ia faapena ona tatalo foi ia le auauna a le Atua i lenei taeao ia ma manatua ai ia lou gasegase ia o ai foi o mai i lenei taeao pei o le upu a le Atua na faaiuina ai tatou polokalame ia e le gata ona fai le tatalo ae ia faapena ona talitonu lou loto ia Iesu Keriso mai o ia o le faamalologa by his stripes o ona faalavalava ae talitonu i faalavalava ia o le Alii faaola o lau au foi na tautinoga o au e iai le mai o te maua ai ae o taeao uma o te ala mai ai o te manava mai o lau lava lea tautinoga o te manuma o te molimau atu ai ia te oe so o se taimi au ke saugi ai e inu le ipuvai e le na o fualaau e le na o vai e mai fomai fai foi na e alu aumai se ipuvai ae ke le i inuina e te le i saugi e inu le ipuvai tatalo i le Atua Iesu ua na o se ipuvai ae o te talitonu i ou faalavalava o te malolo ai. Mai la o taimi uma o te inu ai, o te lagona lava le faamalologa a le Atua pei ona e vaai mai ai ia te au nei taeao ona o faalavalava o Iesu o te malolo ai lava au ia i aso uma. Talitonu foi Sister Ofusina fai o e maimoa mai lenei taeao po o ai lava o maua so lagona se mai le tino i lenei taeao talitonu ia Iesu Keriso o ia e auala mai ai o ia e oo atu ai le faamalologa ia te oe lenei taeao. Just believe and have faith in the mighty name of Jesus. He is our healer. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tuuina atu le auauna a le Atua ia mo le tatalo foi e auala mo le manaoga lenei taeao ia aemaise foi o le faaiuina o le tatou polokalame i lenei taeao. Hallelujah. Faafetai tele lava i le susuga ia Pastor Mike mo le tuuina mai o le manaoga. Faafetai foi i le tagata ia ua tuuina mai le manaoga i luga o le tatou alaleo. E lea na faaiu le tautalaga i lenei taeao o le faugagana o le Malo o Isaraelu, na faaiu i le laau lea na tautau ai Iesu. Hallelujah. O le laau lea o le faasalaga o le matua toilalo popo lava i le tu ma le aganuu i taimi ia i ona po i totonu o le nuu o le Atua. O le faasalaga sa i ai le nuu o le Atua i aso lea e ave i tua o le tuapa e tau ai maa seia oti. Ae atu ia Roma o atu ma le latou satauro. Ae galo i i o le satauro lea na tapena e le Atua leaga fai mai o le laau lea pei o le matautia o le Atua ma le silisili ese o le Atua e toe faafoi ai tua i le tele o aoaoga a tagata o le Tusi Paia pei o le laau lea lea sa fai mai na vaai ai Mose e mumu le laau ae le faaumatia, e mu ai le afi ae le faaumatia. E faapena le laau na sa tautau ai Iesu. Pau lava lea o le satauro e ese i satauro uma na tu i Kolokota i Kalevaria i le mauga e i ai le ulupoo. O le laau lea o le satauro lea o Iesu, o le satauro o le gata o lo o i ai le faamalologa a le Atua, o lo o i ai le faasaolotoga a le Atua, o lo o i ai le faaolataga ma le faamagaloga a le Atua. Ae ou te manatu e faailoa ia te oe i lenei taeao pe afai o lea e i ai le mai lea e fia faamaloloina, o lea ua te tilotilo atu i le igoa, o lea e i totonu o lou igoa lou faamalologa, Ofusisina. A o lea ou te tilotilo atu na le lua igoa ia o lou tago tusi, Ofusisina Aperaamo. Pe a faapea e sao le igoa ia, a e faatuatua i le Atua pei ona fai atu le tina, o nai totonu o lou igoa lau faamalologa. Tusa o le ofusisina, e te ofu ai ma tatou ofu ai, o le ofu lea na laei ai foi Iesu. Ana laei ai Iesu. A o le ofu foi lea, e mafai ai ona e ofu ai, pe afai ua e talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola, a e te ofu ai i le taimi e valaauina mai ai oe e le Atua. A lea ou te faamanatu atu, ona o lea ou tilotilo atu, o le manaia ia o lou igoa. Faafetai i le Atua, faafetai foi i nai ou matua, faafetai i le na faaigoaina oe i le suafa lea. O le igoa lea o le ofu sisina. O le, o le, ia le ofu sisina ua tatou iloa e pei o le ofu paepae, fai mai e sisina mai le pei o le kiona. E tatou te le, tatou te, a tatou vaavaai lea i le taimi nei, e mafai ona fai le kimoga foi lele. A tatou vaai i le taimi mulimuli, a o le ataga o le tagata ua i ai le malamalama o le Atua. Ai alofagia oe e le Atua, afai e te faatuatua i le Atua, e faia e le Atua le faamalologa mo oe. Leaga e i ai le suafa o le Atua e faaigoa ai e lona nuu o Isaraelu, o Ieova Rafa po o Ieova Rafei, talitonu ai le nuu, when we speak that name, there is healing in that name. And my healing and your healing is in the name of Jesus. Because the Bible says, the name of Jesus is above all names. O luga atu la o lou suafa po o lou igoa ofisina, la ua kava e le suafa o Iesu. Suafa o Iesu. E afiifia e le suafa ngā le ma'i lenā ma faaleaogaina e le suafa ngā le ma'i lenā. Pe afai e te talitonu i lou faatuatua pe ona fai atu le tinā. Fai mai foi le tala a le Tusi a Iakopo o le faatuatua e aunoa ma ni galuega e mate. Ae e tago e fai se galuega foi ngale, pusa po se galuega itiiti, ae tago e fai. And you believe, healing will be there right now in the name of Jesus. As I speak, with the power and authority from above, in the name of Yeshua Ramasaya, ko namba ko shiki na paka shindo romana kasi, o ramba ko shiti ki ko mashanara, mai luga o lou tumuai e lolofi o vae, pe afai o e silasila mai mai moa mai, o le ausii mai o e o e autafa, o le mai o totonu o le potu lena fea lava o i ai, le tuafafine po o le tinā, le Atua ia ofisisina i le taeao ma le aso lenei. In the name of Jesus, by his stripes, you are healed. Right now, right now, right now, right now. Hallelujah, Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Jesus, for In your the name of healing Jesus. power. In the almighty name of Jesus. Hallelujah, Jesus. Ofisina, healing is not mine. Healing is not yours. Healing is God's. O le Atua e ona le faamalolo. Ke iloa le isi taimi, a oo, a koe oo atu po o le kiga po o le a koe ngā mai, a koe oo atu ia te oe, ae koe doubt lou mafaufau, ma koe, ae a koe oo atu le kiga ia te oe, na e tago lea e claim lau healing na ua fai. Ma e kaukau, ua ou malolo i le suafa o Iesu. Afai o le ipuvai lea ua fai atu e le tina e alu ki se ipuvai, a inu ma ua malolo i le suafa o Iesu. Malolo, tago lava oe e declare lau healing. Tautau lau faamalologa, agai totonu o oe lau faamalologa. Nai lou laulaufaiva lau faamalologa. Te iloa lau faamalologa, e aumai ai e le Atua isi tagata i le Alii. Te iloa e lau faamalologa, e fai ai e le Atua le faamalologa mo isi. Ia faamanuia tele atu le Atua. Faafetai tele i le tafa o le finagalo ua e amanaia ai le polokalame lenei taeao, ma ua e amanaia ai le tatou alaleo. Keep on believing in Jesus. Keep on serving God. You are so special to the eyes of the Lord. Faamanuia le Atua ia te oe ma lou aiga, ma tagata uma o au uō. Faamanuia le Atua ia fai oe ma tagata e te tago e tala'i i le suafa lea o le Malo ma le tupu o le Malo ma aafiaga lelei o le Malo. Faafetai tele Tama. A i ai lava se isi o toetoe i luga o le alaleo, e le gata i lenei taimi, a o se taimi e share atu ai le polokalame ma tago atu le tagata lea e ua moomoo mai lona loto i le faamalologa lea, a ua pasi le taimi, e le pasi sau taimi. Ma e o le Atua foi, you are the God, you are timeless. E le tuu taimi foi le Atua au mea, o oe o le Atua e te avanoa i so o se taimi, so o se tagata la o i ai se se manaoga tau faamalologa. faamalolo i lou suafa Iesu. So o se manaoga o le tamā lea, o le tinā lea, o le afafine ma le atalii lea, pai atu i ai, manuia atu i ai. Faafetai tele mo i latou sa matou i ai i le polokalame i lenei aso. Faafetai foi le auaunaga a lau auauna ia Pastor Mike, aemaise foi le tapuaiga a le faletua ia Sara. Faafetai lau faamanuiaga le Atua i lau auauna ia Freti ma le faletua ma le ekalesia, aemaise o si a matou ekalesia. Faafetai lau faamanuiaga ia te i latou uma o paaga masani a lenei polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Faafetai lau faamanuiaga i lenei aso, tuuina atu mea uma o totoe ia te oe Tama. Faamagalo foi matou se upu o sese. Ia te oe le viiga e faaauau, faamanuia ou tagata ona o Iesu. Amene. Amene. Ia, faamanuia tele atu le Atua, e misi le tatou polokalame i le vaiaso lea ona o le fonotaga ia ma le tatou aso malolo. Masalo avatu e le Atua le soifua ma le ola, tatou toe feiloai ai i le aso 17. Faamanuia tele atu le Atua ia te oe, manuia tele foi aso malolo a le faamanatuina o le maliu, taligia ma le toe tuu manumalo. Ia e iloa, alu nei aso ma iloa, o oe o le tagata manumalo, o oe o le tagata manumalo. Ae faalogo atu la ua e tau faiaina foi le kolo age le loi, ia pui le loi ma e fai atu, manumalo ia oe le. Ia faamanuia tele atu le Atua lenei vaiaso. Ona o Iesu lenei. God bless. Shalom.